Good morning, everybody. Welcome you to SCI33205. I hope that the voice is fine, right? Okay, output, input. Okay, everything is fine, and the voice in YouTube is all right. Okay, I have sent you both the link to both channels in number one. Okay, and we go to the class setting that file. It's gonna be somewhere here. In class attendance, this one. M604. M604. I know today is the second. I'm stupid. Not the 1st of July. Today is second. Okay, so I have to share the monitor, right? When one. Okay, and here meeting share start. Okay, the desktop, and yes, this one. Okay, you can see my monitor right now, and I need to share as well the sharp monitor. Yes, this one. Okay, everything all right. Okay, the oh my god, it's beyond. Okay. Oh, today is second, not the 1st. July 2. Okay. Okay, the first person, Kantapon. Kantapon, maybe. I think. Yes. Please let me see. You in this morning. Kantapon ครับ อยู่ที่ไหนครับ Can you hear me? Or is there any delay between us? The voice is all right. อยู่ไหมครับ Kantapon ครับ And maybe I going through the to first person. The first person, are you there? กันตพลครับ อยู่ไหมเอ่ย หรือเสียงผมไปไหมครับนี่ Are you there? กันตพลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินผมไหมครับ โอเค M6
604 but let's talk about the second student the second person พี่เชษฐ์พงษ์ครับพี่เชษฐ์พงษ์อยู่ไหมเอ่ยครับพี่เชษฐ์พงษ์กันดพลนี่ผมลงเป็น absent ไปก่อนนะครับเพราะว่าดูที่ไลน์อะไรก็ไม่เห็นมีนะครับพี่เชษฐ์พงษ์please let me see you for a while ให้ผมเห็นสักแป๊บหนึ่งหน่อยครับโอเคพี่เชษฐ์พงษ์ alright okay let's move to the second person sorry the third person พัฒนินครับพัฒนินเห็นรอยอยู่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับพัฒนิน okay fine thank you very much the fourth person Petra are you there Petra ทำไมไม่ขึ้นที่ผมเลยPetra where Petra okay fine thank you very much Petra and then the fifth ณัฐพัฒน์ครับณัฐพัฒน์โอเคสวัสดีครับเห็นหน้าผากอย่างเดียวนะครับโอเคเห็นแล้วครับโอเคthe sixth one ภาวินครับภาวินคอมไพล์สักนิดแล้วกันนะครับภาวินหรือปาวินนะครับภาวินนะabsent ไปก่อนนะครับโอเคมานะครับโอ้ไฟโอ้เดี๋ยวทำไมมันขึ้นกันตะพลเดี๋ยวมาครับคือใครครับเดี๋ยวเลขที่หนึ่งโอเคI change it ได้ถ้ามีอะไรด่วนก็แจ้งมาทางไลน์ได้เลยนะครับคันทพลเดินภวินไปแล้วใช่ไหมผมงงหรือว่าณัฐพัฒน์นะณัฐพัฒน์ไปแล้วใช่ป่ะครับณัฐพัฒน์เรียกไปแล้วนะครับshould I check the chat in the Zoom as well right where is that okay chat here chat no เขาดูตรงไหนครับ chat is okay here chat nothing right nobody write something okay so the sixth person I think the fifth person ณัฐพัฒน์อิทธิโกสินทร์ครับณัฐพัฒน์7แล้วใช่ไหมครับ sorry ผมมีคนทักผมก็ลืมนะเบลอประภาวิทย์ครับประภาวิทย์เห็นชื่อขึ้นอยู่นะครับประภาวิทย์โอเคครับสวัสดีครับ and then the eighth one ชาวินโอเคครับสวัสดีครับชวินสวัสดีครับ the nine student สุรประวีนครับสุรประวีนคนเสื้อส้มนี่นะครับโอเคไหมเสื้อส้มนี่นะครับโอเคสวัสดีครับ good morning the 10th person กสิดิตครับกสิดิตสวัสดีครับมืดหน่อยนะครับกสิดิตโอเค and then 11th ปัญญาครับปัญญาอยู่there ปัญญาwhether I ทักมาในแชทปัญญาขอ sorry ลืมแล้วคุณพิมพ์มาตลอดอาจจะมีปัญหาเรื่องไมค์นะครับปัญญาโอเค12ทัชกรครับ
ทัชกรเหมือนเดิมนะครับใส่หูฟังนะโอเคครับสวัสดีครับ the 13ณพัฒน์ครับณพัฒน์พิพัฒน์โชติธรรมนะโอเค fine โอเค thank you I can see you ณพัฒน์ and then 14ลาพิษครับลาพิษครับ อยู่ไหมครับคอมเจ๊งหรือว่าอะไรหรือเปล่าเอ่ยคอมเจ๊งไหมเอ่ยครับลาพิษเรียบร้อยครับโอเคnow we move to 15 right 15วีรพัฒน์ครับวีรพัฒน์โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ and then 16สุภสินครับสุภสินอยู่ไหมเอ่ยสุภสินสวัสดีครับเห็นเรียบร้อยครับชื่อหงนะครับหงนะครับโอเคอัควัตครับอัควัตอยู่ไหมเอ่ยครับอัควัตเห็นเรียบร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ17 and then 18ปองพลครับปองพลอยู่ไหมครับครับสวัสดีครับครับทานอะไรเรียบร้อยได้เลยครับกินเคี้ยวอะไรของแล้วแต่ผมไม่ซีเรียสเลยครับคุณชุดอะไรก็ได้ครับโอเค19กิติพันธ์ครับกิติพันธ์อยู่ไหมเอ่ยกิติพันธ์มืดนะครับโอเคไหมกล้องคุณตรงนี้มืดเห็นหน้าหรือเปล่าเอ่ยทำไมหรือว่ากล้องเสียหรือว่าอะไรนะครับกล้องไม่ค่อยดีไม่ใช่กลางคืนนะครับโอเคไหมมันกลางวันนะไม่เห็นหน้าคุณเลยมันมืดเลยนะครับโอเค20เมเมทาสิทธิ์ครับเมทาสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเมทาสิทธิ์ and then 21 21st ชัยสิทธิ์ครับชัยสิทธิ์ขึ้นแค่504แล้วก็ underscore 21โอเค fine หน้ามืดๆหน่อยนะครับโอเคไหมโอเค alright โอเค fine ทรงผมเหมือนเดิมนะครับโอเค22ธินภัทรครับ22nd ธินภัทรครับธินภัทรอยู่ตรงไหนเอ่ยธินภัทรอยู่ไหนครับยังไม่เห็นเท่าไหร่เลยครับธินภัทรอ๋อผมต้องปรับอันนี้ให้มีหลายๆหน้าเช่นนี้หมายกดโอ้เราก็โอเคธินภัทรคือพอปรับเล็กแล้วมันก็มองไม่เห็นทุกคนนะครับโอเคธินภัทรคือโอเค fine thank you thank you very much and 23rd ธนานัทครับธนานัทอยู่ไหมเอ่ยธนานัทโอเคเห็นแล้วครับ fine พิสุทธิ์ครับ 24th the last person โอเคครับพิสุทธิ์เรียบร้อยมีคนไหนอีกไหมที่มีปัญหาพรีเซนต์หมดนะครับเข้าทุกคนนะครับก็มีอะไรนะที่ผมแจ้งไปล่าสุดนะครับคือคราวที่แล้วมีเหมือนว่าไปสอบ IELTS อยู่คนหนึ่งครับเดี๋ยวผมเปิดไฟล์ก่อนครับขอรบกวนคุณส่งหลักฐานยืนยันที่คุณปรากฏตัวที่นู่นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับคุณได้เก็บหลักฐานไว้ไหมเอ่ยชื่อว่าอะไรนะที่this one I think right
slider ไม่ยอมขึ้นโอเคthis here อ้าวอันนี้มาบังครับปัญญาno not across certain then is 30 อือหืออันนี้เขาบังตลอดนะครับปึ๊บอันนี้นะครับที่ไฟล์ in the previous class previous lecture one of you has been said that you are going to attend the IELTS exam right พี่เชษพงศ์นะครับพี่เชษพงศ์ขอรบกวนส่งหลักฐานอะไรก็ได้รูปถ่ายคุณหรือว่าอะไรก็ได้ที่หลักฐานว่าคุณไปสอบเมื่อวันอะไรนะ30วันพุธนะครับวันพุธเนาะได้ยินนะครับพี่เชษพงศ์อยู่ไหมครับก็ที่ YouTube ก็พี่เชษพงศ์อยู่ใช่ไหมครับคุณเห็นหน้าจอใช่ไหมครับผมอันนี้ให้คุณดูอยู่นี่นะครับแชร์ให้คุณดูนะครับอะไรนะครับมีอะไรก็ได้ทักมาที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือส่งในกลุ่มของ M604 ก็ได้นะครับโอเคไหมให้ผมเห็นว่าคุณมีหลักฐานไปจริงๆนะครับคือเข้าใจอยู่ว่ามีจดหมายแต่ว่าคุณปรากฏตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะอาจจะมีคนมั่วทำอย่างนี้ได้นะครับแจ้งแล้วนะครับถ้าไม่ส่งนี่อาจจะไม่ได้1นะครับเดี๋ยวผมส่งคลาสเซนเดนน่าจะสุดสัปดาห์นี้นะครับที่1+1+1อะไรนะครับแล้วก็ไฟล์การบ้านก็จะส่งให้ด้วยครับโอเคlet's talk about our story which is the first person right the first the first chapter I'm stupid okay here no in YouTube I need to open its own file so that the sharpness of the video could be very good first chapter alright สวนกุหลาบ E+ เครื่องนี้เครื่องใหม่นี่ไม่ดีเลย์อะไรสักนิดเลยนะครับโอ้ my god บิตเรทเริ่มต่ำนะครับที่ YouTube นะครับเพราะว่าภาควิชาผมเขาน่าจะเริ่มประชุมนะครับคงจะมีใช้แบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ตอะไรกันนะครับไม่งั้นผมก็สลับมาใช้ของส่วนตัวนะครับยังวิ่ง1K อยู่นะครับแต่จะมีดีเลย์นะครับที่ YouTube เอาไงดีย้ายดีกว่า so we use this one CAS right it's no sharp monitor no which one this one right yes this one in YouTube you should seeถ้าเสียงไม่ดีอะไรไม่ดีนะครับแจ้งเดี๋ยวผมเปิดอะไรดีเปิดไลน์ดูมอนิเตอร์ด้วยนะครับI'm gonna leave the line here okay so that we can communicate
always communicate to each other พี่เชษพงษ์เลขที่2ครับอ๋อ what happens พี่เชษพงษ์อ๋อมีแต่รูปพี่เชษพงษ์คนไหนเนี่ยเสื้อสีน้ำเงินครับและกลุ่มเพื่อนพี่เชษพงษ์เสื้อสีน้ำเงินใช่ไหมครับหรือว่าเสื้อสีเขียวนะครับสีขาวนะครับโอเคนะเพราะว่ามันมี2คนครับโอเคน่าจะใช่นะครับโอเคI have to close this oh no we are already in the second chapter right ผมก็ stupid จริงๆลืมแล้วwe are in the second chapter we arrive at where is that here magnetism and electricity and this one as well no number one excellent condition number one the first chapter okay oh no the second chapter oh no นะผมก็อะไรนะเปลี่ยนสมาชิกที่ซูมแล้วนะครับเพื่อว่าคือเทสตลอดครับเทสก่อนที่จะเปิดเซสชันให้คุณได้นะครับเมื่อคืนนี้ก็ตี 3 ตี 4นะครับเพราะผมต้องการเช็คไม่ให้มีอะไรที่มันสะดุดจังหวะนะครับจังหวะเรานะครับก็เปลี่ยนเป็น Member Pro ให้แล้วนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่มีตัด40นาทีนะครับซูมนะครับโอเคwe live at the second chapter right I think M604 is quite I hate the yes we are live at page 12 M604 is quite oh no right okay yes you are quite ahead the M605 and yes all right I hope that everything is fine you once you satisfied with the class attendance check then you can go to the YouTube channel easily without any problem but I hope that the input is all right in YouTube output is okay yes we arrive at page 12 in this one on okay in yes we arrive at something which is quite sensitive okay the word magnetic field right this one is 12 no here second chapter so 12 okay the sensitive word of a magnetic field okay can give us the ambiguity okay we can get confused
from the word magnetic field, because if we go into the detail, there will be two things, two quantities that are related to the word magnetic field. Okay, the first one is magnetic field strength. Okay, H here, magnetic field strength, and the second one is magnetic flux density, and in the first one is denoted by the variable h. Okay, of course, this is a quantity in physics, so there should be also direction. Okay, there is arrow above the variable h, and the second one is denoted by variable b. Okay, and of course there should be also the arrow above the variable, the letter b, and both are quite different from each other, and the unit for the units for both quantities are also different from each other. Okay, but these two words, these two quantities are quite related to magnetic field. Okay, if you can understand well, okay, you can realize the difference of these two stuff, these two quantities. You will not get confused. Okay, the first one, H, okay, magnetic field. This would be the one you can find in bachelor degree. Okay, but for you in high school, you would deal with the variable B, okay, which is magnetic flux density. The unit for the magnetic field strength is ampere per meter. Okay, you would not have so much chance to heard about to hear this word. Okay, the second one, okay, which is our main interesting quantity, the magnetic field, magnetic flux density. Okay, its unit is kilogram per square second square, and ampere. Okay, this is ampere. Okay, you can see that the common term, okay, in the SI system is ampere. Okay, some common term is ampere, and of the one, okay, the magnetic field on kilogram per second square and ampere is quite complicated. Okay, it involves a lot of things. Kilogram, second, even the power of 2, okay, square, and also the denominator ampere. So it's not convenient to talk about these units all the time. Okay, it's not convenient at all. But and then we are gonna give Sheng this complicated unit as Tesla. Okay, Tesla is the surname of a person you're gonna see, I think, in this chapter as well. Okay, Nikola Tesla. Okay, he's from Serbia. He's Serbian. Okay, the quantity which is related to magnetic field is called Earth magnetic field. In it's 5 approximately. Okay, actually this number is not really accurate, but for simplicity, for us in high school level, we're gonna use this term easily. 5 times 10 raised to the power of minus 5. Okay, you can see it's very tiny. And when we say magnetic field,
in this subject, okay, in SCI33205 in physics number 4, we're gonna use the meaning of a B, okay, magnetic flux density. Sometimes I would say magnetic flux density, or sometimes we can simply say magnetic field, okay, but it means magnetic flux density, okay, for this level. If you go to bachelor degree, especially in electrical engineering, magnetic field can be also referred to as magnetic field strength, okay, which is used in the analysis of machine devices, electric devices in electrical engineering. But for us, we are gonna refer magnetic field to as the magnetic flux density, and this number is quite important. Okay, 907. I'm not sure what happened with the YouTube. Okay, I would like to monitor all the time whether you get any problem, but only 3 people, right, are there. ถ้ามีอะไรแจ้งเลยนะครับที่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ YouTube หรือว่าที่ Zoom ก็ได้ครับผมพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้นะครับ Zoom นะครับเดี๋ยวเขาตัดครับ Okay, let's move to the next page. We will talk about the magnetic field in this figure. It's magnetic forces on positive and negative charges. Okay, the magnetic forces on oppositely charged particle moving at the same velocity in a magnetic field. Are in opposite direction. Okay, we will consider the force that will happen to any charge. Okay, so there will be 2 possible charges, right, according to whether the charge is positive or negative. Okay, usually in nature everything should be balanced, right? But if you go into the detail, okay, when we talk about atom, an atom can be an atom has electrons, right? But for simplicity, we consider general atom. Any general atom has several electrons, and because electron is not fixed to the nucleus, which has a proton and neutron, right? And it just moves randomly around the nucleus, and if something happens, okay, right, there is electric field or something like that, electron can move out of the orbit of that atom, right? And when an electron discards a nucleus or an atom, the electron will be missing from that atom, right? And in this case, that atom is going to exhibit unbalanced case, okay, unbalanced situation, which has more positive charge, okay, in the positive charge is going to dominate that atom, and that's why we call the positive charge, okay. In the negative charge is for simplicity an electron for us, okay. So negative charge can be any object, any particle that has electron inside, okay. For simplicity, we will not go into the detail. We would see them as, we will consider them as simply the negative charge, okay, in the blue here, and positive charge in the red object here. Okay, then we have 2 kinds of charges, okay, the positive charge and the negative charge. And let's talk about the environment in our scenario. There is the
magnetic flux, that magnetic field. Okay, this is the green lines here represent the magnetic field. Okay, which are in which are aligned in a straight line like this. Okay, and the direction of the green or the magnetic field is from left to right. Okay, and you know the magnetic field has two possible terms, right? Magnetic field strength and magnetic flux density. We're gonna and in high school we would refer the word magnetic field to as the magnetic flux density, which is the variable B here. Okay, so we have B with the arrow above. It means that this is the physical quantity, right? And it because it has direction. And if both charges, okay, whether it's negative or positive in this figure, move along the plane, the yellow plane here, okay, yellow plane, it both just move upward, okay, in the upward direction, okay, it just move up like this. Let's talk about first the positive charge, okay. We're gonna use the right hand again. I think you still have a right hand, right? How could you realize that? Okay, if in the figure first, okay, otherwise I will switch to the whiteboard. First that you V2B, right? V2B. Yes. First we consider the positive charge, and the first vector you need to take into account is the vector V. Okay, we first consider the velocity. Okay, velocity of that charge, and you can see the red arrow here. The red arrow, which represent the speed. Okay, the velocity vector of the positive charge. Okay, both negative and positive charge just move upward. And of course, the second vector is the magnetic flux density, which is the direction, the green arrow here. Okay, which represent vector B. Okay, and then you use your right hand. I'm not sure you can. You use your right hand. First, you lay your four fingers, starting from the vector V, which is in the red here, in the red, and you then curl or turn your four fingers to the green arrow. Okay, turn this one to the turn the red arrow to the green arrow. Okay, in Zoom. For YouTube, you turn the red arrow to the green arrow, and the result, the thumb direction, is gonna be the direction of the force that exerted on these charge. Okay, we won't talk about the negative charge. Let's consider only the positive charge. Okay, the force that acts on the negative charge will be in the opposite direction to the force that happened to the positive charge. Okay, if you don't understand, let's move to the camera. Okay, I'm going to bring to let you see in 3-dimensional. It would be better to understand that นะครับขออนุญาตย้ายมาที่กล้องนะครับ first the zoom, right? How could we do that? Okay, stop her, and I have to use the wireless microphone, right?
wireless microphone เดี๋ยวติดนะนี่ครับคือฟิสิกส์มันยากกว่าวิชาอื่นตรงเนี้ยตรงที่มันต้องแสดงให้คุณดูด้วยนะครับว่าอันนี้พื้นฐานนะครับคือโอ้พื้นฐานเลยครับว่ากดมือขวานะครับเพราะว่าบทนี้ใช้ตรงนี้เยอะนะครับกดมือขวาเนี่ยนะครับในการหาทิศทางเพราะว่าบางทีโจทย์ก็จะถามทำไมมันยากจังไมโครโฟนเขาทำมาแน่นโอเค for the zoom no I have to change from the source in the computer right I got it is let's go right hello 1 2 hello 1 2 3 no it's not hello I didn't turn on this one sorry okay hello 1 2 3 okay it works นะครับไม่ได้โอ้มันokay and for the YouTube use this this 1 2 3 okay everything all right and I need to switch the people in YouTube also to the camera right okay you people in Zoom you see me in the you can see me on the camera I'm using the wireless microphone okay as you have seen in the lecture notes right there are 3 vectors right for this one you have this is the positive charge okay and okay let's say this is the B okay it first has moving direction which is denoted by a vector V okay เห็นไหมครับที่ซูมพูดได้เลยนะครับถ้าผมเขียนอะไรแล้วมันหลุดขอบกล้องคุณไปนะครับเห็นไหมเอ่ยที่ YouTube น่าเห็นเต็มอยู่นะครับลดตัว V ลงมานะครับ okay this is the moving direction of the chart and the next vector that happens in this environment is the magnetic flux density right or simply magnetic field let's say this is the direction of this is the magnetic field okay that happens around this chart we are going to say this is vector B okay and the output which is the force okay that's the quantity most physicists pay attention to let me check whether the okay it's fine right in นะครับที่
ที่ YouTube นะครับกล้องมันจะกว้างกว่านิดนึงนะครับโอเคไหมผมเช็คตลอดนะครับเดี๋ยวมีอะไรหลุดขึ้นมานะครับ you have V and B right everybody has your own hand right your hands and you just pick up only the right hand okay when we talk about negative chart review you can choose either the use of left hand or you just use the right hand and get the opposite direction for the force that happens okay this is quite important maybe the first time for you to see how we use the right hand okay actually the formula you are gonna see later is this one okay is F is Q and V cross B okay in here or this is the vector expression okay and for scalar expression is simply like this okay FQVB okay if you want to find the magnitude okay or the absolute value of this one let me say นะครับถ้าเสียงอะไรไม่ดีแจ้งผมนะครับผมยินดีบริการให้เต็มที่นะครับคุณจะเอา iPad ผมก็สั่ง iPad ให้นะครับคุณจะอะไรนะคุณจะอะไรผมก็จัดการให้คุณหมดนะครับโอเคไหมซูมก็เปิดเป็นสมาชิกให้นะครับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้คุณภาพดีที่สุดครับโอเคactually this is the expression in bachelor degree okay if you consider this formula you can better understand why we need to use we have to use the right hand okay let's talk about this is the expression in our high school level but it's better to understand why we use the right hand from this expression okay this is the formula in bachelor degree okay in order to find this is the output right this is the input okay Q is a quantity okay it's not a vector quantity okay it's a scalar quantity so there is no error above this variable in you can see this expression right this is the first we have to find the multiplication but this multiplication is something else okay it's not multiplication as you have seen in your primary school ทุกคนอยู่ที่ไมค์นะครับมีไมค์อยู่นะครับผมถามว่าlet me ask you what is this notation have you ever seen this one พิมพ์ก็ได้นะครับโอเคไหมพิมพ์ก็ได้ what is the meaning of this one have you ever heard about that ใครเรียนพิเศษมาเคยเจอบ้างไหมครับเดี๋ยวเสียงมาละดังขอดังหน่อยครับ cross มาครับเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยนะครับit's called คนไหนตอบนะตะกี้นี้นะครับอยากทราบนะครับผมคือเดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลยnumber one keyboard number one โอเคผมเพิ่มเสียงละขออีกรอบนึงครับว่า cross okay yes alright this is the cross product โอเค ถ้าพูดเรื่อง cross มันก็เข้าทางผมเลยนะผมสอนแมทปี1อยู่แล้วโอเค this notation I'm not sure whether it's beyond the scope or not in Zoom you can still see right for YouTube it's no problem because I just make it very wide ที่ YouTube ถ้าเกิดว่ามันกว้างไปผมจะซูมนะแต่ถ้าซูมปุ๊บซูมที่กล้องครับคนที่อยู่ที่ซูมนะครับมันก็จะเห็นแคบเข้าไปใหญ่เพราะว่าซูมเขาตัดภาพนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อthis is called cross operator okay let me introduce it to you
this is cross operator คูณนะครับ came out it's a kind of multiplication for the vector. Okay, you know vector can have 4 operations, right? Vector can have 4 operation กลายเป็นแมทแล้วกันเพราะว่าอันนี้แมทมันก้ำกึ่งนะอยู่ระหว่างปี 1ของปริญญาตรีกับม.ปลายนะครับแต่ถ้าคุณรู้เลยไปก่อนคุณก็จะเข้าใจว่าทำไมมันต้องหมุนเอาโอเคไหมครับvector can have 4 operations. The first one is plus, right? The second one is deduction, right? Or subtraction is subtraction. I'm not sure if my English is good or is correct. Subtraction. เดี๋ยว subtraction มี s ด้วยหรือเปล่านะคิติพันธ์ย้ายมาในนี้ด้วยความยินดีครับI'm not sure. The third one is multiplication. Okay, multiplication. Let me check whether otherwise you get something wrong from me. ขออนุญาตเช็คว่าผมเขียนถูกหรือเปล่า subtraction, right? Oh no. Yes, subtraction without s. Yes, subtraction. อ๋อนี่สอบ IELTS มา Yes, without s. Sorry for that. Otherwise you get something incorrect from me. Subtraction or deduction, okay? Or minus operation, okay? In multiplication, there are 2 possible way to get the multiplication. The first one is ใครจะไม่เรียนวิศวะนี่ก็อาจจะไม่เจอโอเคไหมThe first one is called dot product. And the second one is cross product. Okay, cross product, which is this one. Okay, the X symbol. And okay, I will not ต้องให้ผมยกตัวอย่างให้ดูไหมหรือว่าผมพูดเฉพาะเจาะของเรา cross product อย่างเดียวถ้าจะให้อธิบายละเอียดมันก็จะเป็นเนื้อหาไปทับซ้อนกับวิชาแมทปี 1นิดๆด้วยใช่ไหมครับคุณเอายังไงดีครับเอา What do you want? Do you want me to bring you to any example of the plus or the summation? Actually, it's summation. Summation operation in for the vector. ต้องให้ผมยกตัวอย่างไหมหรือว่าเคยเรียนพิเศษมาเคยเจอละผมก็จะพูดเรื่อง cross อย่างเดียวตอบทางไหนก็ได้ครับจะดูตัวอย่างหรือไม่ดูครับไม่งั้นก็ไปที่ cross อย่างเดียวนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ Is there any response from you? What do you want? เอาที่คุณอยากได้อะถ้าใครไม่เคยเห็นผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูทั้ง4กรณี Okay, there are 4 possible operations for vectors เอาไงดีครับ What do you want then? Oh, sorry for that. This is still at the beginning. I have to in YouTube. I have to change. Okay. ไงดีเอ่ยต้องการให้ผมยกตัวอย่างเกี่ยวกับ summation subtraction แล้วก็อันก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าพูดเรื่อง cross product เลยany idea from you มีความเห็นอะไรไหมครับอยากได้ไงเลย if not then I will talk about only our story which is cross product. Okay, this one cross product. If you have, let's say you have the first vector which is u vector. Okay, it's
2i, okay, you know I is the unit vector along the x-axis. If we consider three-dimensional system, this is x, this is y, and this is z, right? The 3D system, right? The unit vector of the x along the x-axis is called I. Okay, let's say it's I, and unit vector along y-axis is called j, right? Let me write down. Okay, with the length of 1 only, this one is called unit vector along the x-axis, which is usually denoted by I, and maybe someone may use u x or I, or okay, there are many ways. Usually when we deal with the problem which is not so complicated, we use I for simplicity, and the unit vector, okay, with the length of 1 along the y-axis is called j, and the unit vector along the z-axis that has only the length of 1 is gonna be called k. Okay, there are 3 unit vectors. Let's say if we have u as 2i and plus 3, let's say plus 3j, okay, and minus 5k, okay, this is the negative way along the z-axis, okay, and if we have another vector, let's say it's called vector v, okay, like this. We have the second vector, which is called v, and if it is let's say for example is minus I and plus 4j and minus 6k, for example, like this. And how could we draw? I will talk about it. How could we draw? Because we don't have enough space for that. Okay, let's say we have the vector like this, and we will cause the cross product of u and v. It's gonna be something that is, let's say it's called vector u cross vector v. Okay, what is that? Okay, how could we find the cross product of u and v? Okay, u starts first and then the vector v. In order to find this มีใครทราบไหมเอ่ยทำยังไงเอ่ยอันนี้เดี๋ยวลองถามหน่อยคล้ายๆกับว่าเหมือนอยู่ห้องจริงนะผมยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตัวจริงคุณเลยนะครับ Is there any idea about how we could find this expression ใครเรียนพิเศษมาก่อนเคยเห็นไหมครับ product นี่ product ก็คือผลคูณเนาะมีไหมครับมีไหมเอ่ย How could we find this product? If not, then I would say you can find it by writing determinant. Okay, determinant of what? Determinant of vector I, vector j. Okay, the unit vector that you have for this system, a three-dimensional system or Cartesian system. Okay, and then determinant of this thing. Okay, determinant of this thing, and this is the first row, right? The first row is the first row contains a unit vector along the x-axis, unit vector along the y-axis, unit vector along the z-axis. As we have three-dimensional system like this, that's the first row. You know the row and column, right? Basic amounts. Those are basic amounts in. Those are basic terms in